Televidente, bon nochi. Bon bini na un otro edishon di A-News. Awe ta 13 di febrüari di aña 2025. Mi nòmber ta Brenda Vargas i ta un plaser pa presentá bo e siguiente titularnan. Pa Boneiru, Konseho Insular ta di akuerdo ku nota di inisio pa limitá uso di alkohòl i artíkulo pa huma. Pa Kòrsou, kontinuidat pa ku e proyekto Pasku di Bida ta krusial pa enserá debidamente i ta yuda esnan ku tin mas mester di dje. Na Saba, Sekretario di Estado Karmans ta boga pa un enfoke riba salú físiko i tambe kuido di salú mental. Tantu presidente ruso Vladimir Putin komo presidente ukraino Volodymyr Zelensky a ekspresá un deseo pa pas. Pa deporte, Kenley Jansen a firma un kontrato di 10 mion dòler ku Angels. Televidente, nos ta pasa pa un break kòrtiku i djis nos ta bèk. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich. Kentucky Chicken Sandwich. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kompra online ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. Televidente, danki pa sigui ku nos den sintonia. Nos ta kuminsá mesora ku e informenan di Boneiru. Nina den Heyer a informá ku Konseho Insular ta di akuerdo ku nota di inisio pa limitá uso di alkohòl i artíkulo pa huma. E medida ta buska protekshon di salú públiko i stimulá un komunidat pa ta mas salú i sigur, pero ku mas enfoke riba e hóbennan. Nos lo a bai ku un nota di inisio, un startnotitie, pa bini ku un ordenansa pa limitá uso di alkohòl i tambe artíkulonan pa huma i humamentu bou di hóben. Konseho Insular a bai di akuerdo ku e direkshon ku nos ke bai, esta ku nos ta bisa ku mester prohibí uso di alkohòl i bendementu di alkohòl pa hóbennan bou di diesocho aña, pero tambe e asina yamá vape i shisha i sigaria pa hóbennan bou di diesocho aña i pa loke ta trata e vape tambe pa prohibí e smaknan dushi pasobra esakinan ta atraé e uso di mes i hopi bia e ta dirigí riba e hóbennan anto nan ta kuminsá hasi uso di e vape. Kaminda nos dòkter na e reunion di Konseho Insular a presentá e sifranan alarmante di kiko ta pasando bou di nos hubentut pa loke ta trata e uso di alkohòl pero tambe e humamentu i vapementu. El a trese dilanti tambe kiko ta e efektonan negativo di vape. Hendenan ta kere ku vape ta un alternativa salú pa huma, pero sientífikamente a wòrdu pruebá ku esaki no ta e kaso. Sin ku bo sa, ora bo ta vape bo ta eigenlijk huma òf haña mas tantu nikotina den bo kurpa ku ora di sigaria normal. I nos ta mira ku muchanan fo'i chikitu ta ta bezig da vape. Dus pa nos bini ku un límite riba esaki pa nos protehá nos muchanan, nos haña akuerdo di Konseho Insular pa traha riba un ordenansa i bin ku esaki. E otro nota di inisio, startnotitie, ta unu pa bini ku un ordenansa kaminda e ora nos tin un base legal, un kuadro legal pa hinka tur e, nan mi bisa, yudansanan ku gobièrnu lokal ta duna kaba. Aktualmente e úniko dos yudansanan ku tin un ordenansa ta esun di yudansa pa artíkulonan di skol i yudansa ora di fayesementu di un persona di ménos rekurso. Dus eseinan ta e úniko dosnan ku tin un ordenansa kaminda gobièrnu lokal ta yuda ku hopi mas tantu kos, pero esakinan mester di un ordenansa ku nos por hinka nan na dje. Esaki tambe Konseho Insular a bai di akuerdo, dus nos ta trata tambe pa e ordenansa aki tambe keda kla promé ku vakansi grandi. Konsehal Cyril Vrolijk a presentá un moshon ku ta pidi pa e Kolegio Ehekutivo aserká Ministerio di OCW. E meta ta pa yega na un posibilidat pa hóben mayor 18 aña por sigui risibí un forma di supsidio. Konsehal Vrolijk a presentá un moshon kaminda el a splika ku na nos islanan na momentu ku e hóben hasi 18 aña su kinderbijslag ta para, pero ku tin hóbennan di 18 aña ku ainda ta bayendo skol sekundario, anto ainda tin gastu ku e mayor tin mesun kos ku ora e tabata boi 18 anto ku tabata haña e kinderbijslag. Na Hulanda tin un provishon ku ta ankrá den un lei ku tin na Hulanda ku ta e WTOS, pero den e lei ei ku ta un lei ku Ministerio di Enseñansa ta enkargá kuné, e lei ei tin un diferente pida den dje. Anto señor Vrolijk a referí na un pida chikitu den dje ku ta netamente pa e hóbennan ku ta bai skol sekundario ainda pero ku a hasi 18 aña i dus nan kinderbijslag a kaba. El ta pidi den su moshon e ora pa Kolegio Ehekutivo bai den kontakto ku e Ministerio di OCW pa wak ki forma lo por bini ku un areglo ku tin ku ta paresido na e areglo aki ku ta kai bou di e lei WTOS. No ta asina ku el a pidi pa e lei WTOS konta pa Boneiru tambe. Esei no ta lokual ku el a pidi. E moshon ta papia di bini ku un areglo den mesun forma òf sistema pa aliviá e mesun doló ku tin na Hulanda na momentu ku e hóben hasi 18, e kinderbijslag para, pero ainda e ta bayendo skol sekundario. Dus esei ta e moshon ku a wòrdu presentá, el a wòrdu aseptá dor di tur miembro di Konseho Insular ku tabata tei, anto e ora nos komo Kolegio Ehekutivo ta bai traha riba esaki. Riba 12 di febrüari di aña 2025, e Konseho Insularnan di Boneiru, Sint Eustatius i Saba a tene un kumbre BES organisá pa e Konseho Insular di Saba na Saba. Riba promé dia di e kumbre, e konsehalnan a deliberá ampliamente i a akordá riba un akuerdo formal di koperashon ku ta resultá den un Memorandum of Understanding, MOU, presentá pa Saba. E MOU aki ta regla e manera kon e Konseho Insularnan lo sigui traha huntu via di kumbre BES. Na final di e promé dia, e Konseho Insularnan a firma un karta di kompromiso riba esaki. E karta di kompromiso ta un kontrakt kaminda kada Konseho Insular ta ekspresá nan aseptashon di e intenshonnan di e MOU i ta disidí pa ratifiká e MOU den nan próksimo reunion di Konseho Insular. Ernest de Lannoy, presidente di Piskabon, a presentá e situashon aktual di e organisashon na Konseho Insular. Entre otro a disidí pa organisá un kurso den mart i bai den kombersashon ku Bon Lab. Tambe asistí na konferensia di GCFI. Ta e situashon ku nos tin aktualmente kon e ta, kon a desaroyá entre Piskabon i gobièrnu. Tur hende sa aña pasá nos a kai den un situashon di un disputa chikitu, pero esei ta kanando ora aki. Nos tin un bon gevoel ku nos lo yega na un komprendimentu ku gobièrnu, esei ta importante. Nos a hasi un presentashon na Eilandsraad tambe siman pasá, tambe bai hopi bon. Anto un di e kosnan hopi importante pa awe pa nos informá ta un kurso ku nos lo bai bini kuné den luna di mart. Tambe nos a tin kombersashon ku Bonlab, esei a tuma lugá ayera, tambe hopi importante, ta bon pa nos menshoná esei. GCFI ta e konferensia mundialmente ku ta wòrdu organisá tur aña. E ta un konferensia ku mas di kuarenta, sinkuenta pais ta partisipá. E ta rekonosé mundialmente. Ta bai over di tur lokual ku ta referí peskeria. I tambe nos a bai un konferensia na Kòrsou over di kooperativa. Eksistensia di kooperativanan den nos region i pafó di nos region. Ok, laat mi kuminsá mesora ku e situashon di Piskabon i gobièrnu. Nos a bai un siguiente kombersashon siman pasá ku e dos diputadonan Abraham i Cicilia. E kombersashon a bai hopi bon. Nos a yega na palabrashonnan konkreto. Aktualmente nos ta hañando e parti di zorgcontract di gobierno, anto eynan mes gobierno a dicidi, e diputadonan, cu nos tin cu entrega proyecto, anto a base di proyectonan ey nan lo bay sigui subsidia e piscadornan di Boneiru. Nos ta ansioso pa wak e funcionamento di esaki, pasobra nos tin hopi proyecto hopi importante cu nos ke sigui cune. Por ehèmpel, e zeta pa e boto di piskadónan a kaba. Nos ta tin dies barí, e dies barínan a kaba i nos ke bolbe fasilitá nan trobe ku e proyekto di zeta. Esei ta un di nan, un di e hopinan. Pues nos ta sigui spera ku nos por yega na un komprendimentu ku gobièrnu, ku e diputado, pa asina ei nos por sigui desaroyá, krese, bai dilanti pa nos miembronan tin mihó benefisio riba nan ramo di trabou ku ta peskeria, ku ta peskeria ku ta hopi importante pa pa nos isla, tantu ekonómikamente pero tambe pa e parti di resilensia di kuminda. Piskabon a bai den diálogo ku Bonlab tokante kòntròl di alimento. A diskutí e formashon di un ekipo pa sigurá kòntròl i maneho mas struktural pa garantisá kalidat di kuminda. Ernest de Lanoy, presidente di Piskabon, ta amplia. Papiando di resilensia di kuminda, nos a yega tambe na e punto ku nos a bai un kombersashon ayera ku gerente di Bonlab. Bonlab ta bezig awor aki a lanta nobo ku un gerencia nobo ku hopi punto nobo ku ta importante anto esaki ta control e keurmento di cuminda tanto carni pero tambe pisca anto pa nos ta sincero e ta algo hopi importante. Kuminda bo tin ku tin e garantia ku e ta sano, e ta bon i ku no tin nada di virus òf malesa na nan. Dus bo tin ku kontrolá un karni, un bestia i den kaso aki piská tambe. Anto einan nos a yega na kombersashonnan konkreto ku Bonlab. Nos lo bai establesé un tim entre Bonlab, Piskabon, Toezicht en Handhaving, e parti di Economische Zaken, pa yega na palabrashonnan kon nos ta bai kana yega na un manera, un maneho pa anda ku kuminda, den e kaso aki piská. Djis un ehèmpel chikitu, nos tin hopi restorant na Boneiru ki ku hotèlnan ku ta buta riba nan menú catch of the day, e piská fresku. Anto e piská e mester ta fresku, e mester ta bon, e mester ta di kalidat, pasobra si turista i kom'é anto ke venená, ta masha masha mal papel, masha mal nòmber Boneiru lo por haña. Anto nos no ke esei. Nos un parti di nos ekonomia ta drai riba turismo, dus nos tin ku kuida esei tambe. Pues es palabrashonnan ku nos a yega na dje, nos a kuminsá ayera ku e kombersashonnan, anto mi ta mira ku Nos tin bon perspectiva pa pa yega hopi leu. Nos tin tambe e kurso, e kurso pa piskadónan. Den nos statuto tin botá ku nos ta nos tin e obligashon pa duna nos piskadónan kurso, duna nan edukashon, duna nan informashon etsetera pa nan bira mas mihó den nan trabou. Haña mas konosementu, bai mas dilanti i siña anda trata ku tur lokenan ku nan tin ku a hasi. E kurso ta kuminsá diesocho di mart próksimo, e ta dura dos siman pero kòrtiku. Atardi e ta kuminsá seis or pa nuebe or, tres ora so. Tres dia e siman aki, tres dia e siguiente siman. Anto den e curso ey lo tin diferente topico lo bini dilanti. Pa Dia Internashonal di Idioma Materno, Fundashon Akademia Papiamentu ta organisá un diktado ku meta pa motivá uso korekto di e idioma. Ademas, e evento ta honra 15 aña di trabou pa protehá i promové papiamentu. Presidente di e fundashon Elsmarie Beukenboom ta duna mas informashon. Sí, dia 21 di febrüari ta Dia Internashonal di Idioma Materno. Fundashon Akademia Papiamentu a bini ya ta mas ku 12 aña ta organisá tur 21 di febrüari un diktado. E aña aki nos ta hasi e diktado na Plaza Resort i e diktado su meta ta pa e partisipantenan por reta nan mes di skirbi e idioma Papiamentu segun e ortografia ofisial i asina ei nan ta kompetí kontra otro i gana bunita premio. E diktado ta na Plaza Resort, ta kuminsá shete or di anochi i pa inskribí por app riba e number di telefon 786 11 10 òf por manda email na academiapapiamentu@gmail.com. E Akademia Papiamentu ta un fundashon ku su meta ta pa protehá, konsientisá e idioma papiamentu i e diktado ta un di e aktividatnan ku nos ta hasi pa por kumpli ku nos meta. Nos ta hasi e aktividat aki huntu ku skal. Tambe mainta nos tin diktado pa muchanan di skol. Esei ta mainta ochor tur skol ku a registrá ta ta skibi e diktado pareu. Pues kada skol ta pone 20 mucha disponibel, e 20 muchanan ku ta skibi diktado mas mihó di nan skol, anto e skolnan ta kompetí asina kontra otro. Tur tur ta keda na mesun skol, si nos ta bai na e skol, na kada kada skol ta bai tin un lesadó. Anto e aña aki pa promé bia nos gezaghebber John Soliano tambe lo ta un di e lesadónan na un di e skolnan. Partisipá na e diktado, e mi ta bolbe ripití, e ta na Plaza Resort, e ta kuminsá tur di anochi i por inskribí via di app 786 11 10 òf email academiapapiamentu@gmail.com. Bondscoach di Bonaire Boxing Federation William Everts ta kompartí ku nan ta den fase di training intensivo pa asina su atletanan bai partisipá na un torneo na Aruba. E torneo ta planiá pa tuma lugá dia 4 di aprel. E training ta bayendo hopi bon. Esaki ta nos di 3 siman ku nos ta den un kamp preparando e atletanan boxdó ku ta bayendo un torneo sumamente importante aya na Aruba ku ta 4 di aprel. Nos tin Ricardi ta bai, Maria hopi hende konosé Ricardi kaba for di e torneo bia pasá. E ta bai pa defendé su título sowieso. Ricardi ta bai. Nos tin Dylan, un hóben hopi yòn tambe, di 15 aña ku ta bai su promé pelea, dus e ta nobato. Nos ta hopi, kon ta bisa, motivá pa mira kon e ta bai presentá, mirando kon duro e ta bezig ta train. Nos tin Piet, Piet tambe, Piet mes ora ku ta den ring den training. Dus Piet tambe ta un bòksdó ku a bòks hopi na Hulanda den e parti di amateur. E tin un par di pelea ku a bringa a kaba, anto el a bin gym, e ta biba na Boneiru, anto el a bin serka nos pa sigui train pa prepará pa e tremendo tornooi importante ku ta bai tuma lugá ku nos ta bai saka kara ayanan. I tambe awe tin un otro atleta ku no ta por ta ei awe ku ta Kevin Scarbay. Kevin tambe lo join e team ku lo bai representá Boneiru aya na Aruba. Nos tin Turson tambe di The Challenge Gym tambe ta bini, Piet mes y tambe Kevin cu na ta e awe ta boxdonan cu ta bini for di su gym. Di e federacion di boxeo Bonaire Boxing Federation mi ta e bondscoach dus tur e boxdonan cu ta bay representa Boneiru mester bin training aki nanan pa por keur pa wak nan nan technieknan pa wak nan con nan ta move y wak nan condicion tambe pa nan ta bon prepara pa nos bay riba un liña riba un nivel bay saca cara den exterior. Nos ta den e di tres siman, nos ta mira adelanto caba. Boxeo sowieso ta un deporte cu ta exigi hopi disciplina y sacrificio, vooral e parti di condicion. Nos ta train minimal tres bia pa siman, fuera cu nan mes tambe ta train riba nan mes. Dus mi tin cu bisa e nan ta mas sigur awor aki. Bo sa ta manera un kuchu, bo lag'é para un tiki e ta e ta e ta bira bòt. Dus nos ta bezig ta mulando nan, nan ta mas sigur den nan mes, nan ta move ku mas trankilidat, nan no tin tenshon. Dus nos ta train tèknik, train kondishon i mi ta laga nan spar hopi pasobra al final ta esei ta e kos di mas serka di lokual nan ta bai hasi real den ring aya na Aruba. Den e federashon awor aki, esnan ku mi menshoná, bo tin Dylan, bo tin Ricardi, bo tin Piet, anto bo tin Kevin. Nan ta e kuaternan awor aki pa bòkseo ku ta bai representá, ku ta pasa dor di e federashon, e bestuur pa por bai Aruba. Di bòksdó nos tin mas na Jong Bonaire mes tambe tin hóbennan chikitu ku ta hopi entusiasmá ku a kuminsá ku training. Dus ta great mira kon nan ta bai sigui tum'é i sigui prepará. Pa ora nan ta na e nivel ku nan tambe por bai kompetensianan den eksterior. Televidente nos ta pasa pa un break komersial i djis nos ta bek. Rintintin, rintintin, ki bo ta hasi ku bo florin? Rintintin, rintintin, ki bo ta hasi ku bo florin? Ami, abo e nos tur ta karnaval. Rintintin, i nos tur ta fanatiko di kurason. Rintintin, kontribuí na karnaval, kana kana bai te final. Rintintin, awo ta ora, prome ku e florin yama yo. Rintintin, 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 ta kiko tin, kiko tin, mei mio, mei mio. Rintintin, bo florin. Pa un bon kousa e karnaval ta konta ku bo. Rintintin, rintintin, ki bo te hasi ku bo florin? Rintintin, rintintin, ai. Rintintin, florin by links, florin by rechts. Kumpra bo brièchi, kana karnaval te final. Kada brièchi kumpra ta un florin pa karnaval. Sorteo ta tuma lugá seis di mart binti 25. Rintintin, ata usa. Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separa nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big party, broken hearted Kumpra produktonan online ta super fásil ku Ezo. Klik Bestel by Gol i provechá di deskuentonan riba Amazon, eBay, Target i mucho mas. Download e app di Ezone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishitá www.getezone.com. Ezone makes it easy. Ezone makes it easy. Televidente, danki pa keda ku nos den sintonia. Nos ta kontinuá ku e informenan di Boneiru. Aruba i Kòrsou tabata aktivo den mundu di bokseo durante hopi tempu, pero Boneiru ta yegando e mesun kaminda. Ku training intensivo i partisipashon den e torneo ta habri porta pa mas kompetensia internashonal. Mi ta kere pa hopi tempu Aruba ku Kòrsou tabata aktivo den bokseo, Boneiru no. Pero awor aki ku nan a mira kon nos a bai Aruba aña pasá na òktober kon Ricardo a presentá, nan a mira i komprendé ku tin trainingnan bèk na Boneiru, ku bokseo ta lantando bèk tiki tiki i hopinan ta praktikando esaki i esaki ta habri porta pa nos pasobra eifonan Kòrsou i Aruba tin tin hopi smak pa e E islanan por tin mas competencia, anto who knows, nos ta trahando tambe pa den futuro nos por tin toernooi aki na Boneiru mes tambe, dus esey sigur sigur ta riba e plan tambe. Ya, ami ta, mi tin diesdos aña como trainer, mi ta bezig ta train, pero na Boneiru nos ta hopi limita, awor aki cu bo tin un un team, bo tin mas hende ta kere den e vision, kere den e deporte, anto no solamente pa e hobennan bay afo, bay bringa, pero kico tur bo ta siña via di e deporte. Pasobra e deporte aki ta kibra bo orguyo, e ta mustra bo di bèrdat ken bo ta, e ta mustra bo ku bo no por cheat, bo por hunga futbòl, bo por hunga beisbòl, bo no por hunga yun vèchtspòrt, bòkseo sigur ku no. Bo tin ku duna shen por shento pa bo por krese den dje. Anto via di dje bo ta siña diferente life skills manera dominio propio, bo tin perseveransia, move ku strategia, un knockdown no ta nifiká ku e pelea a kaba, bo por lanta ainda, sigui bringa, dus sa e diferensia entre knockdown ku knockout. Anto tur e konan aki ta kosnan ku bo por vertal den bo bida privá tambe pa bo por sigui krese i tin éksito den bida. Nan por semper tuma kontakto ku mi. Nos nos ta riba social media tambe. Nan por yena BBF ku ta Bonaire Boxing Federation riba Facebook, riba Instagram tambe i nan ta drenta den kontakto ku nos. Esaki ta pa tur esnan ku ta interesá pa join e team di boxing aki na Boneiru via di BBF, Jong Bonaire, Thirster Challenge Gym. Esaki ta un invitashon pa abo personal. Mi ta kere e ta un tabú, e ta un deporte mal komprendé, manera hopi deporte ku ta ku ta kombate. Mayoria hoben ku ta bin train akinan ta bini ku agresividat. Esaki ta un oportunidat, un terapia ku nan por challenge e E negativismo ei na un manera positivo. Nan ta bini, nos tin heavy bag, nan ta haña training ki nan, nan ta bira mas sigur den nan mes. Hopi bia ora bo ta mas sigur den bo mes, bo sa kiko bo por, bo ta train tur siman ki nan, nan bringa kuantu ku bo ke, ku hendenan ku ta riba nivel, ku ta bou di reglanan, bo ta mira ku bo no tin e e little man syndrome di broma, di mustra nada, bringa riba kaya, nada di eseinan, pasobra bo ta hasi esei sufisiente kaba ora bo bai kas, ta kome bo ke kome, drumi, ora siguiente dia yega. Pasobra bo ta konstant den training intensivo, manera bo ta mira. Televidente nos ta pasa awor pa nos informenan di region. Na Kòrsou durante rueda di prensa konhunto di Aqualectra NV i Gobièrnu di Kòrsou Minister di SOAW Dayanara a para ketu riba e proyekto Pasku di Bida. E rueda di prensa aki tabata pa informá ku e di dos fase di e proyekto Pasku di Bida a habri. Ku e proyekto aki ku nos a kuminsá di Pasku di Bida, Gobièrnu, Gabinete Pisas, ta bolbe mustra su kompromiso pa ku nos komunidat pa yuda. Di otro banda, mi ta bisa mesora, nos ta yuda, pero e komunidat tambe tin un kompromiso. Awe nos lo bai splika kon ta sigui ku e bunita trayekto aki. Nos kompromiso ku boso ta pa tur nos famianan, tur nos muchanan ta biba den un kas ku tin awa i koriente. Atrobe mi ta bolbe pone énfasis Komunidat, kòrda tambe riba boso responsabilidat, pasobra no ta esunnan den mester so ta forma parti di e komunidat aki. Nos tin nos hendenan ku tambe ta kumpli. Pues pa nan tambe nos mester hasi esfuerso aki pa bo por konektá bèk legal riba ret di Aqualectra i asina nos por fortifiká nos pais Kòrsou. Danki. Hefe di e gabinete di SOAW Jason Fullink a duna di konosé ku e meta di Pasku di Bida tabata ankrá riba e deseo pa ku e temporada ku ta enfoká pa kompartí i selebrá i pa trese mas ku djis un speransa. E meta tras di Pasku di Bida tabata ankrá den e deseo durante e temporada ku ta enfoká riba kompartí i selebrá pa nos trese mas ku djis speransa. Akshonnan konkreto a hiba na krea un solushon pa ku e situashon di un grupo vulnerabel den nos komunidat ku a krese i bira preokupante. Personanan ku limitashon òf retonan finansiero ku no por kumpli no por a kumpli ku pagonan di nan utilidat i a keda sin esaki pa nesesidatnan den nan bida diario. Pa medio di e kolaborashon aki ku Aqualectra, nos a brinda posibilidat na un grupo di kasnan di famia pa remediá e situashon i rekonektá nan konekshon di awa. Nos a ranka sali na òktober 2024, ku enfoke riba 1000 kas di kua e deskonekshon tabata ya pa mas ku 30 dia. Inafortunadamente, e meta ku nos a sali kuné no a keda alkansá promé ku final di 2024 i tin mas trabou pa ser hasí, ya ku ainda tin un grupo grandi ku pa diferente motibu no ta parti di e proseso. Un djis aki, señora Isenia lo kompartí e sifranan den detaye di esaki. Nos ta komprondé ku tin kasnan kaminda ku e situashon ta sumamente difísil finansieramente i ku e eskohonan ta ser hasí na momento di kumpli ku nan obligashonnan. Sinembargo, e utilidatnan ta krusial pa un bida digno i tambe saludabel. P'esei, kontinuidat pa ku e proyekto aki ta krusial pa enserá ku debidamente ta yuda esun ku tin mas mester di dje. Dor di amplia durashon di e proyekto ku un di dos fase, esaki lo permití pa nos timnan por duna mas sosten pa medio di informashon i guia pa konkretisá e rekonekshon eksitoso di demas kasnan. Señor Isenia lo elaborá mas riba e progreso i logronan di fase un, kiko tur nos a siña for di esaki i ki ta e siguiente stapnan ku nos lo tuma durante di e fase dos importante aki. Danki. Gerensia di Aqualectra, señora Isenia a duna di konosé ku na luna di òktober a lansa e proyekto piloto aki ku e enfoke pa kombatí pobresa di awa i koriente na Kòrsou. Anto hopi kontentu di ta pará aki nan i mustra un bia mas e kompromiso di Aqualectra huntu ku gobièrnu di Kòrsou pa nos kombatí pobresa di awa i koriente na Kòrsou. Na òktober, manera señor Veuling a bisa kaba, nos a lansa e fase unu, nos a yam'el e proyekto Pasko di Bida. Anto tabata un proyekto piloto kaminda nos a kuminsá ku e kombatimentu di pobresa di awa i koriente na Kòrsou. Nos a purba alkansá 1000 kas. Anto den e grupo aki di 1000 kas, despues ku nos a kaba ku e trayekto, nos tin ku bisa ku nos no a alkansá tur e 1000 kasnan aki. Nos a purba yama, nos a manda karta, nos a manda email, dus di tur manera nos a purba pa alkansá e 1000 klientenan aki, pero di un òf otro manera no ta tur a respondé. Di e 1000 klientenan aki, 425 kliente a reakshoná. Dus 425 kliente a sea ku e nos telefòn aseptá pa pasa anto pa atendé e kaso, nan kaso individual. Di e 425 kliente aki ku a reakshoná, 194 a wòrdu rekonektá. Anto debidamente nan a wòrdu rekonektá promé ku Pasku. Dus tur hende ku a reakshoná i ku a kumpli ku tur e rekisitonan nesesario, nan mester a trese nan papelnan di entrada, di belasting, nan mester a trese sierto otro rekisitonan. I bai di akuerdo tambe ku e programa ku SOAW ta brinda pa yuda nan pa presupuestá mas mihó, instalashon di nan meter inteligente, prepago, tur esakinan. Di e 425, únikamente 194 kliente a wòrdu rekonektá despues ku nos a purba alkansá 1000 kliente. Dus nos tin ku bisa ku di henter e grupo ku anteriormente nos a bisa ku nos lo kier a alkansá, únikamente 19% a, na mi bisa, 43% a reakshoná i 19% a wòrdu rekonektá na final. E motibunan ta vários, klientenan ku por ta a kambia number telefòn, nos no por a haña nan. Klientenan ku no ta biba mas na Kòrsou, e kas ta inhabitá, inaksesibel. Klientenan ku simplemente despues ku nan a wak e rekisitonan ku mester a trese a disidí ku nan no ke partisipá. Dus tin hopi diferente motibu pakiko klientenan no a partisipá. Parlamentario Ana Maria Pauletta na inisio di reunion di Parlamento a indiká di ta deseá di risibí klaridat riba kiko ta bai reunionnan ku frakshon den Parlamento a pidi ku no ta riba agenda. Nos ta kontinuá reunionnan di Parlamento i ku miembronan ta aktivamente presente. Nos a mira den pasado diferente den e sala aki, sigur di frakshonnan ku ántes tabata den oposishon. Señora Presidente, mi tin si algun remarke pa loke of vraagpunt pa reunionnan ku nos tin pendiente. Tin un reunion di e Fundashon E Hende kaminda ku mi a agrega un petishon pa reunion over di e topiko di FKP ku no a keda yama. Anto graag mirando e espasio ku nos tin prome ku elekshon Mi sa komo eks presidente di parlamento hopi bia kiko ta pasa ku reunionnan ku tabata tin ban bisa habrí durante di un zitting anterior. Mi ta kere ta bon pa nos duna indikashon kua ta e reunionnan ku nos ta bai yama den e próksimo luna aki pa sa tambe kon nos bai sigui ku esnan ku no a wòrdu yamá. Frakshon di par a pidi for di kuater aña pasá un reunion over di landspakketten. Ainda e reunion di landspakket ei Kuater aña largu no a keda yamá. Dus den kuadro di esei ta bon pa nos repasá tur e reunionnan ku tin habrí, anto wak kua ainda lo por wòrdu yamá i kua ku mester pasa despues di elekshon i wak kiko ta bai sosodé e ora ei ku e reunionnan ei i ku e setin ku ta bai bini despues. Esei ta mi pregunta, señora presidente. Danki pa bo danki pa bo pregunta, señora Pauletta. Nos tin un lista di tur e reunionnan ku tin ku wòrdu yaná. Yama nos ta bai pone fecha pa esnan ku nos ta mira, laga nos bisa ku nos por yama awor aki. Naturalmente despues di elekshon tambe nos tin reunion ainda, nos lo pone reunionnan tambe den e simannan di reunion, reunionnan ku tin ku wòrdu yamá. Awe Konseho Supremo Elektoral den un reunion públiko a laga e ocho partidonan polítiko ku a bai elekshon skohe nan number. E sekuensha di aparishon di e partidonan ta lo siguiente. Lista number unu, MFK, lista number dos, Mihó Kòrsou, lista number tres, par, lista number kuater, Kousa Promé, lista number sinku, Manpin, lista number seis, Kem, lista number shete, PNP, lista number ocho, Trabou pa Kòrsou. Konforme pronóstiko di tempu pa Kòrsou tin un mensahe di prekoushon, kódigo hel, pa laman brutu i ta na vigor pa áreanan di kosta nort di Kòrsou. Análisis di pronóstiko ta indiká desaroyo di kondishonnan di laman brutu ku por menasá partinan di kosta di Kòrsou. Impakto antisipá, Resake i òf bientu fuerte lo kousa laman brutu na kosta. Ola haltu lo kousa daño na boto chikí si esakinan keda na tera kantu di awa. Inundashon di kosta lo kousa daño na fasilidatnan na playa. Medida di prekoushon, Ta konsehá usuario di boto chikí pa tene kuidou ora ku nabegá den e kondishonnan aki. Debí ku inundashon ta probabel den sierto área kantu di kosta, ta urgi doño di fasilidatnan na kosta pa protehá nan propiedat kaminda ku esaki ta posibel. Ta konsehá hende ku ta landa pa tene kuidou i no bai leu for di kantu. Un boletin spesial ta ser emití pa eventonan di wer ku ta kousa inkonbeniensia general òf preokupashon den pueblo ku ta rekerí atenshon i akshon di outoridatnan di brandweer i polis i ku no por ser deskribí na un manera adekuá den un pronóstiko di tempu regular. Un mensahe di prekoushon pa laman brutu ta un anunsio pa ora ku laman brutu ta posibel, ménos ku 30%, pa un peliger natural ku un impakto mínimo. Televidente nos ta pasa pa un break kòrtiku i djis nos ta bèk. Telbo ta treat riba speed riba speed. 200 gigabyte di data pa solamente 50 dollar ku dos aña di contract. Postpaid plan 90 minuut pa 40 dollar ku un aña di contract i risibí un telefon V40 gratis. Pa internet di kas hasi upgrading i risibí un AP gratis. Upgrade bai di 250 MB pa 45 dòler. Bo por upgrade bai tambe 500 MB pa 55 dòler ku un aña di kontrakt. Kondishonnan di Telbo ta aplikabel. Telbo ta di bo i semper serka di bo. Everfresh, e juice den bòter di glas number uno di Boneiru. Ah, dushi! Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina, ku hopi sabor di fruta, esei ta Frost. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Televidente danki pa keda ku nos den sintonia. Nos ta kontinuá ku e informenan di den region. Kadena hudisial di Aruba a yama un rueda di prensa awe mehinta relashoná ku e kaso lamentabel ku a pasa djadumingu último di kual dos polis a mata un sospechoso di persekushon. Minister Rocco Chong ta amplia. Ya kaba tin diferente deklarashon a wòrdu duna dor di Ministerio Públiko, dor di alto mando di Kuerpo Polisial, dor di mi persona, pero nos a hañ'é tòg bon pa awe konhuntu duna e deklarashon aki, pero na mes momento tambe kontestá tur pregunta ku por tin, pasobra kada organisashon tin un ròl diferente den lokual a sosodé. Pero tambe e ta, manera mi a bisa kaba, pa evitá mal interpretashon i kontestá tur pregunta ku por tin. I di e forma aki brinda e transparensia ku nos ta komprondé ku tin anhelo na dje. Na mi kuminsá breve pa loke ta trata e parti di e insidente lamentabel, mi no por keda sin kada bes ekspresá palabranan di forsa na e famianan di e hóben ku a pèrdè su bida. I manera ta konosí, p'e motibu ei mes, mirando e komoshon ku e kaso aki a krea den nos komunidat, e ta importante pa tin un investigashon rigoroso tuma lugá pa ku esaki. Tin hopi pregunta i ta atrabes di un investigashon rigoroso so e kontestanan por wòrdu brindá na tur hende. I manera ta konosí, e investigashon aki a kuminsá mesora, e ta wòrdu hasí dor di Landsrecherche ku ta resortá direktamente bou di nos Prokuror General. I mi ta kere, i mi kier hasi e apelashon aki foral na nos medionan di komunikashon, na final di dia e úniko manera ku nos por brinda e kontestanan na tur e preguntanan ku por tin, preguntanan di nos komunidat, preguntanan di prensa mes, preguntanan ku nos mes tambe tin pasobra nos yunan tabata presente, ta si nos por garantisá ku un investigashon rigoroso por tuma lugá, un investigashon detayá tambe, pa di e forma ei nos por brinda e kontestanan aki. I p'esei mi ta hasi un apelashon pa brinda hustisia espasio tambe pa nan por hasi e investigashon aki. Na su debido tempu, e hayasgonan di esaki kisas lo wòrdu presentá dilanti un hues, lo wòrdu presentá tambe na tur esnan ku tin pregunta pa di e forma ei por tin klaridat i un kontesta riba tur e preguntanan ku tin. Mi por garantisá ku e investigashon aki ya kaba ta ongoing, pero na mes momento tambe ku e lo ta unu hopi detayá pa di e forma ei. tur kos ku por a sosodé sali na kla tambe. Esei un ratu pa loke ta trata e parti di e insidente. Si tin pregunta aki ratu. Minister di Hustisia Rocco Tjon ta hasi un apelashon na komunidat pa duna hustisia espasio pa investigá e kaso aki. Tambe ta hasi un apelashon pa e testigunan akudí na Landsrecherche pa duna nan deklarashon pa loke ku nan a mira. Ku ta toka e investigashon ku ta tumando lugá. Manera mi a indiká, tin un investigashon awor ki ta tuma lugá pa wak kiko por a sosodé i tur e tipo di aspektonan aki lo forma parti di e investigashon aki i p'esei atrobe e apelashon pa brinda hustisia espasio pa nan por hasi e investigashon aki pasobra e ta un investigashon rigoroso i detayá ku ta bai wòrdu hasi i e aspektonan aki tambe lo forma parti di e investigashon aki. Si kier transparencia, dicon no kier ta transparente awoki? Nos semper kier ta transparente, pero mi ta kere nos tur tin un meta. Anto e meta ta pa e investigacion por ta uno atrobe rigoroso y pa e hallazgonan aki por wordo usa tambe despues. Y nos no mester percura pa e investigacion aki, manera nan ta bise crioyamente, wordo daña. Pasobra na final di dia e yora, si e kaso aki mester wòrdu presentá dilanti kalke instansia despues, e hayasgonan aki no lo tin valides. I mi ta kere ningun persona, na hulandes nan ta bisa ta erbij gebaat, ta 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 hañ'é bon, no tin balor agregá pa e investigashon aki no ta unu ku e hayasgonan por wòrdu usá despues. Pasobra esei no ta bon pa komunidat ku kier pregunta, Ku kier kontesta, e no ta bon pa e famianan, e no ta bon pa ningun persona. I p'esei atrobe ta asina importante pa nos brinda espasio pa e investigashon aki por wòrdu hasí i den tur transparensia nos ta komuniká awe tambe ku tin un investigashon rigoroso tumando lugá i tur e tipo di aspektonan aki ta forma parti di e investigashon aki. Mester ta dislumbrá ki tempu nos lo mira un resultado di e investigashon riguroso i transparente aki. Esei ta difísil pa pa indiká. Kada kaso ta diferente. Nos no sa ainda. Por ehèmpel, mi ta djis duna un ehèmpel, tin un testigo ku a yega serka bosonan komo medio di komunikashon, pero nan no a yega serka e outoridatnan. Nan tin miedu. Mi ta kere ta importante un rato pa kalke persona ku por tin informashon yega na Landsrecherche den e kaso aki, kaminda tur e informashonnan aki tambe ta wòrdu inkorporá den e investigashon. I dikon mi ta menshoná esaki? Pasobra bo ta puntra mi pa na bo un timeline i e ta difísil pa duna un timeline pasobra nos no sa kuantu testigu tin, nos no sa kuantu onderzoekshandelingennan lo mester wòrdu hasí. Loke nos por garantisá ta ku e ta bai ta un investigashon atrobe rigoroso, detayá pa e hayasgonan aki tambe por wòrdu usá despues si esaki ta nesesario. E negosiashonnan entre Aruba i Hulanda pa ku e debe di Covid a kuminsá na yüni 2024, despues ku a sera un akuerdo e tempu ei ku sekretario di Estado Alexandra van Huffelen. Den e akuerdo aki a palabrá ku e interes di 6.9% ku Aruba tabata paga riba e debe di Covid ta baha na 5.1% bou di e kondishon ku lo traha na ankra e supervishon finansiero mas firmemente. Den e reunionnan ku mi tabata tin ku Sekretario di Estado Zsolt Szabó diferente punto a bin padilanti, pero ta importante pa enfoká un rato riba e negosiashonnan entre Aruba ku Hulanda. E negosiashonnan aki a kuminsá aña pasá na yüni. Despues ku nos a sera un akuerdo ku e tempu ei Sekretario di Estado Alexandra van Huffelen. Den e akuerdo di yüni nos a palabrá ku e interes ku tabata tin promé di 6.9% riba debe di Covid a baha na 5.1% bou di sierto kondishonnan. Bou di kondishonnan ku nos ta bai traha pa ankra supervishon finansiero mas firmemente. Hulanda ke men si pa 20 aña ta bai presta nos 906 miyon florin pa nos pag'el e bek den 20 aña, e ta dispuesto pa baha interes pero e kier ta sigur si ke ta haña su sèn bek i p'esei e ke supervishon finansiero mas mihó ankrá. Den momentonan aki nos tin supervishon finansiero den un lei di un lei lokal, un landsverordening, pero e no ta bon reglá. E normanan ta normanan antikuá. Bo no tin un forma ku bo por sali drechi for di e landsverordening aki. Ke mehor nos a probechá di e negosiashonnan aki pa nos traha un produkto di lei hopi mas mihó pa Aruba. Uno, interes por baha e ora te na 3.4%, pero tambe ta bai bin un bon exit clausule, ke men kon bo por sali for di e e Rijkswet i asina haya bo outonomia finansiero bèk. Kiko ta e puntonan ku nos ta deliberando riba dje? Un di e puntonan ta ku nos a palabrá ku Hulanda ku Lo bin un lei di Reino, un Rijkswet, i lo bin un Landsverordening, otro lei lokal. Den e Lei di Reino ta bai ankra e definishonnan, ke men kiko ta norma finansiero, kiko ta un norma di presupuesto, kiko ta un norma di debe. Anto, den e lei lokal ta bai ankra e persentahe, ke men si e surplus mester ta 1%, e 1% ta bin den e lei lokal ku ta Parlamento di Aruba ta stipulá. Esei ta un di e palabrashonnan. Ta importante pa enfatisá ku Aruba lo mester hiba un maneho finansiero debido, saludabel i responsabel. Tambe mester kumpli ku e normanan i mester tin supervishon finansiero, si no ta CFT ta un otro i esaki ta loke ta yama e begrotingskamer. Otro palabrashon ku nos a hasi ta ku ta bin un bon exit clausule ku ta bisa si Aruba kumpli ku un, dos, tres, kuatro kondishon, Automáticamente Aruba por sali for di for di e ley di Reino. Esey no tin awo. Awo no tin manera pa sali, ni den raft cu ta tira pa mesa tampoco, pero p'esey nos ke ancra esey den e ley di Reino aki. Ora bo sali for di e ley di Reino y ora bo tin bo autonomia financiero atrobe. Pero un cos si, bo tin cu hiba un maneho financiero debido, saludabel, responsabel. I bo tin ku kumpli ku e normanan i bo mester tin un supervishon finansiero pasobra si no ta CAFT e ora t'ei, mester tin un otro. Anto esei nos ta yama nos begrotingskamer, ku mester ta un otro punto. I nos a palabrá tambe ku e ora Hulanda ta bai refinansiá nos debenan bieu tambe na 3.4%. Pues loke nos ta negoshando ta, uno, pa bin un lei di Reino, un lei lokal, kaminda ku bo ta Tin un bon manera, un bon exit clausule for di e ley di Reino, ke men ku bo por sali afó di dje, haya bo autonomia financiero bek. Kiko ta bin despues di CFT ta wòrdu reglá den e e ley aki i financiamento di debe nobo i debe bieu na 3.4%. Awor aki nan, mayoria di e puntonan aki ya kaba nos tin akuerdo riba dje. E úniko kos ku falta, kiko ta e normanan finansiero ku nos ta bai adoptá i esaki nos ta huntu ku IMF trahando riba dje, den e siguiente dianan ta bai tin klaridat riba esaki. E negosiashonnan ta bayendo bon. Hulanda di su banda tambe ta indiká ku e ta satisfecho kon nan ta bayendo i mi tin tur fe i konfiansa ku nos lo sali afó na un forma ku ta den benefisio di pais Aruba. Na Sint Maarten, Prome Minister Dòkter Luc Mercelina ekspresá su malkontentu ku e echo ku miembronan di medionan di komunikashon ta papia tokante e kasonan di intimidashon seksual ku a bin ta tuma lugá den seno di servisio sivil. I first of all want to make a few general statements concerning this topic and your questions. It is a culture of St. Martin that sensitive things and in and outs of a organization has to be one of the other way legitimized to be discussed in public and in social media and in the media. And preferable how we saw it, it always have to catch up with a sensational dimension. Realizing this development every time again in this community, as a leader of government, I think that I, it's time for me to prove my community that we should deal differently with these sensitive topics. It should not be used for social media entertainment and sensationalism. I have, as Prime Minister, a task to secure the trust and the safety of my people, but especially the civil servants that I had as Minister of General Affairs. I have to guardian confidentiality of the people that work in my, in my organization. I have to handle these cases with integrity. And fourth, everything has to happen in a context of professionalism. All the cases that present has to be taken care of expeditiously and, of course, with objectivity. The necessary due diligence must take place, especially realizing the sensitivity of the matter and also considering the vulnerability of the ones involved in these cases. As the Prime Minister leading this government, I do not feel I have any urge to entertain social media with direct questions when, why, and how long each encounter took place. This is for my organization, thinking on the protection, the safety, the trust, and the integrity of my organization. Mas aleu el a splika ku gobièrnu tin ku verifiká eksaktamente kiko a sosodé den e kaso di e akusashon ku a presentá. Miéntras ku tabata bezig ku e investigashon, el a sinti ku hende tabata wòrdu tiltá komo víktima i agresor, loke e tabata kere ta robes. How is it being taken care of in general? I have no problem to give some exposure on how it works in my organization. But one thing, it starts with an incident, allegation to whatever. It can be verbal aggression on the work floor. It can be physical violence, bullying, intimidation, theft, fraud, harassment in whatever form. These are ways that not desired behavior can present not only in government, but in all working spaces this can take place. What is important for me is to guardian for a work establishment, work atmosphere that people can feel safe and in case something happens, that they feel comfortable, they have the trust, the confidence that it's going to be taken care of. And that is what we are going to do. About the policy at place. All types of incidents that I just mentioned, verbal, physical, intimidation, bullying, are going to be handled for in a way that there is for this a work process, a norm in our organization, and I will go in details about it. First of all, how does that work? How does the process work? First of all, an incident presents. For example, an harassment. It's an allegation that something happened. First of all, we have to verify what did happen. And already we are talking in social media about the victim and the perpetrator while we are in the phase of investigating the case. I think that is wrong for both parties. It is as such already wrong that this happens, that there may be a victim and a perpetrator, but I think it's extremely wrong that the investigation is taking place and we're talking about victim already and perpetrator. I think that is not correct to those involved. So we have to respect these people too. They have feelings, they have their integrity, they have their pride, and we are all over the place with them on social media and in the press. I think that is not correct, and I don't think I want to actually entertain this form of dealing with especially what I can speak for, my organization. Na Sama, e sekretario di Estado Vincent Karremans durante di su bishita a pone énfasis riba kuido preventivo i kon e residentenan di Saba por wòrdu distraí di hasi eskohonan mas saludabel debí na falta di disponibilidat di kuminda saludabel i e kosto haltu di bida. Hi, my name is Vincent Karremans. I'm a State Secretary for Health and Sports, and this is the first time for me visiting Saba, the beautiful island of Saba. Haven't been here before, but I already got a fantastic impression of the island, the scenery, of course, but also the beautiful people that live here. Today, also one of the things I noticed straight away when I was traveling from the airport to the hotel is that everyone greets each other, and what a nice way to be greeted on an island. I had the chance to meet a few of them at Saba Cares, the fantastic people that run Saba Cares, that care for our elderly, but also care for our sick. And also met the executive committee, the gezaghebber, talked about policy, how we can work more on preventive healthcare, because all the needs and demand that we see in healthcare, they don't start in healthcare, they start outside of healthcare, at home or at school or somewhere else. And how How can we prevent uh, care being given by uh, providing a, a healthier surrounding and, and, and have people um, uh, do healthier habits. Uh, so that's the things we discussed and that we're uh, going to work together on uh, in the coming months and years, hopefully. But also, uh, I went on a home visit with, uh, with, uh, with home care to Lucille and uh, Percy, fantastic people with fantastic stories about the island. And it's great to see how home care is, is treating them with a lot of love and a lot of professionalism. That was fantastic to see. Also, the shelter. Uh, that uh, provides care and safety It was very impressive to see that here and how they're also working together with, with other networks, uh, with education, with the police. Uh, really good to see that. So the focus group, which was really interesting because uh, a lot of the healthcare has improved in Saba. I've heard that a lot uh, from people here. There are still improvements to be made, and we're obviously looking to see which improvements need to be made um, in order to move forward. And um, last but not least, uh, we went to the gym. Uh, I'm also responsible for sports, so and I love sports, and I'm six foot six and a half, so I, I would have been a great basketball player. That career has gone missing on me, but you know, uh, and I also got beaten quite heavily by the high school high school uh, girl basketball team. So that was not for me, but it was a lot of fun to see uh, all the stuff that's happening around there, and also the new um, gym that they're uh, planning to construct, which is really impressive, which really looked very good on the renders that I, uh, I saw. So all in all, it was a fantastic experience here on Saba, and I hope to work together with you uh, and everyone here, all the professionals, the executive committee, but especially the people on uh, making uh, Saba healthier and, and just to keep it the beautiful island uh, that it Televidente nos ta pasa awor pa nos informenan internashonal. Donald Trump a bisa ku tantu presidente ruso Vladimir Putin komo presidente ukraino Volodymyr Zelensky a ekspresá un deseo pa pas den yamadanan di telefòn separá kuné djarason. Despues di a papia ku Putin, Trump a bisa ku e lider ruso ke pa e guera kaba i nan a papia tokante haña un stòp di kandela den futuro no muchu leu. Mi ta kere ku presidente Putin ke pas, presidente Zelensky ke pas i ami ke pas. Mi ke djis mira hende stòp di wòrdu matá, el a agregá. Trump a indiká pa basta tempu kaba ku e lo kaba ku e guera na Ukraina sin deskribí eksaktamente kon e lo logra esaki. Trump i Zelensky a papia despues di e yamada di Trump ku Putin i e ofisina di Zelensky a bisa ku e kombersashon a dura mas o ménos un ora. Mi tabatin un kombersashon signifikante. Nos a papia tokante oportunidatnan pa logra pas, a papia tokante nos disponibilidat pa traha huntu i e kapasidatnan teknológiko di Ukraina, inkluyendo drone i otro industrianan avansá, Zelensky a skirbi riba X. I televidente, asina ki nos a yega na final di un otro edishon di A-News. Pa mi ta un plaser pa a sirbi bo awe, pasa un felis anochi.